Hoy estamos recorriendo este día miércoles 14 de abril este sendero, explorando nuevas rutas para el turismo alternativo aquí en la comunidad de Punta de Agua de Chandiablo. Y poco a poco, después de recorrer 1 hora y media aproximadamente, en la parte superior de Chandiablo comenzamos el descenso por un punto que se llama La Selva, y estamos llegando a esta área. Es como la conclusión del sendero y nos encontramos con esta maravilla que sin ella no seríamos capaces de vivir los seres humanos: agua. Aquí tenemos agua. Hoy, entonces, miércoles 14, nuestro canal Viajando con Marco Magaña se trasladó a esta hermosa región de Chandiablo y les mostramos esta belleza natural de bosque, el agua, y a su vez queremos hacer conciencia de la importancia que reviste el cuidar nuestros ecosistemas, de mantenerlos sanos, generando acciones que beneficien al ambiente entero. No talar. Solamente puedes disponer de la madera que ya está muerta. No dejar desechos. No arrojar basura o aguas residuales a los arroyuelos. Reciclar para que el medio pueda restaurarse. Es muy importante conservar sanos nuestros ecosistemas para que lo disfrute todo el mundo, nosotros, nuestros hijos, nuestros amigos. Es un lugar tan hermoso. Le invitamos a darle like y a compartir este video hoy aquí para nuestros televidentes y suscriptores y el público en general que nos sigue. Muchas gracias. También tenemos un concierto de aves, las famosas chachalacas. Lugar muy bonito, a 30 minutos del centro de Manzanillo. Venga y conózcalo, disfrútelo, báñese aquí, gócelo. Punta de Agua de Chandiablo, en el municipio de Manzanillo. Para Viajando con Marco Magaña, Marcos Hernández.